Oke, baiklah. Untuk bapak-bapak yang ingin masang wallpaper seperti ini ya, yang mau wall seperti ini atau wallpaper lainnya, ini kalau pasang sendiri itu pasti kita lihat tutorial-tutorial dari YouTube atau yang lainnya. Baiklah ya, cara pemasangannya ya sangat mudah. Saya tidak ada skill sama sekali, tapi saya akan jelaskan bagaimana. Pertama, cara memasang buckle. Ini buckle ya. Buckle ini adalah penahan dan penyangga sekaligus untuk wall panel ini. Baiklah, untuk wall panel ini, dia ada dua sisi, ya. Yang pertama sisi yang lebar seperti ini. Lihat. Yang kedua adalah sisi yang ada ini ya, tempat masuk ini. Ya, jadi untuk yang dia bagian yang kelong wall ini, dia untuk dimasukkan ke sini. Nah, si buckle ini pemasangannya di sini, guys. Ya, bapak-bapak, pemasangannya di sini. Pemasangan di sini. Pemasangannya di sini ya. Biar nanti dia penahan. Nahan seperti itu. Dia nahan seperti ini, ya. Kemudian kalau sudah seperti itu, dan tinggal dimasukkan, kemudian waktu ini dipasang di sini, masukkan, dirapatkan, lalu dilingkari, dan gunakan paku. Boleh, ya di sini, kalau saya itu tidak menggunakan paku, tapi saya menggunakan pisau kecil. Ini, pisau yang sangat kecil. Kemudian saya baut. Ya, biar kalau ada salah, bisa digeser-geser. Kalau pakai paku, dia tidak digeser. Saya tidak menggunakan lem, ya, karena mungkin tidak rata nanti dindingnya mungkin tidak rata, jadi saya tidak menggunakan lem. Saya menggunakan fisher. Seperti itu, ya. Nah, untuk pemasangannya, ya, untuk bagian bawahnya bagaimana biar rata. Kalian cari yang tinggi sesuatu. Ya, misalnya saya ini kerak granitnya pada sini. Saya pakai buku seperti ini. Jadi dia dari tadi terus saya geser, terus dia rata bawah. Untuk yang bagian atas, ya, bagian atas, nanti kalau tidak rata, itu bisa ditutupi pakai, apa namanya, pakai list, ya, tutup list. Nah, tutup list seperti itu. Tutup list itu panjangnya 2,4 meter. Kali ini panjangnya 291, 2 meter, 91 sentimeter, ya. Itu 200 sentimeter. Pemasangan mudah. Ini sudah terpasang. Ini kuat ini. Enggak takut lepas lagi. Itulah pemasangan seperti itu, ya. Jadi, ini potongnya pakai gergaji, apa namanya? Gergaji besi sangat mudah. Pelan-pelan aja, tapi gergaji ini sering tajam. Nah, seperti ini. Ya. Ya, rata ya. Tambah bagian rata bawah. Enggak dikasih list pena juga enggak masalah. Yang pasti dia rata seperti itu. Dia rata biarkan dia terbuka seperti itu. Yang bagian atas kita tutupi pakai. Ya, pakai list pena. Nah, sekian, terima kasih ya. Begitulah cara pemasangan bakal. Ini. Selamat mencoba, semoga berhasil. Oh ya, saya lubang dulu pakai bor ya. Jadi dah, enggak ganggu tetangga, petak kedus seperti tetangga. Paling buat aja makannya seperti itu ya. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat.